رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وأما فضول الحلال فإنه آفة العباد وبلية أهل الاجتهاد. فإني تأملت فوجدت في هذه الشأن. الأولى أن في كثرة الأكل قسوة القلب وذهاب نوره. Dan adapun bermula fudul halal, itu maka niscaya sesungguhnya fudul halal itu penyakit segala ureuëng-ureuëng abét dan bala ahli kesungguhan. Maka sesungguhnya aku itu aku pikir-pikir, maka aku dapatkan padanya fudul halal akan 10 penyakit. هن bermula semuanya 10 itu segala dasar pada ini kedudukan. Jadi likot ka lheueh geutanyoe tapelajari tentang haram. Haram nyan wajéb tapeujiôh lé geutanyoe. Kemudian syubhat. Kemudian fudul halal. Jadi lhée macam, ya, makanan nyang itamong lam pruet geutanyoe nyan lhée macam. Adakala halal, adakala haram, adakala syubhat. Haram nyan adalah sesuatu yang mesti ditinggalkan. Talab tarak yang jazim, dituntut untuk meninggalkan secara mesti. Perbuatan haram adalah talak tarak jazim. Haram itu adalah talak tarak jazim. Geutuntut bak geutanyoe untuk tatinggalkan. Artinya jangan dikerjakan secara mesti. Apabila dilakukan, maka berdosa, bila hana terlakukan, tidak berdosa, dan bila hana terlakukan nyan karena menjunjung tinggi terhadap urusan agama, na pahala watée geutanyoe tatinggalkan perbuatan yang haram. Jadi, inoe berbicara tentang fudul halal. Makanan halal yang sifat jih fudlah, leubeh. Nyoe fudlah lam kitab nahu na pih jeuet, hana pih jeuet, ya. Kan sesuatu yang umdah. Nyoe istilah nahu na istilah umdah, na fudlah. Nyang umdah nyan sesuatu yang mesti, yang reuloh maksud watée hana jih. Meunyoe fudlah, na pih jeuet, hana pih jeuet. Jadi fudul halal makna jih halal yang fudul. Halal yang fudlah, na pih jeuet, hana pih jeuet. Ataupun fudul halal, halal yang berlebihan. Halal yang lebih. Makna yang lebih, ya, yang kon untuk menghasilkan kekuatan ibadat geutanyoe. Di dalam na geutakrif. Ingat beugét. Tikheun fudul halal teungoh bungphom ju bèk payah teuterjemah. Panyang teuterjemah. Wa huwa ma akhadha minal halal li syahwatin nafsi. Kama ya'ti fil qismis tsani min aqsamil mubah. Dan bermula dia fudul halal itu barang yang diambil ianya seseorang, yaitu daripada yang halal, li syahwatin nafsi, karena keinginan diri, karena keinginan nafsu. Ya. Kon atra nyang mesti bunoe. Meunyoe nyang kon fudlah bunoe, nyang kon fudul atra nyang mesti, atra nyang bisa menghasilkan kekuatan ibadat. Bisa menyempurnakan kewajiban-kewajiban geutanyoe. Ha, nyang kon fudul keuh. Tapi meunyoe fudul, atra nyang leubeh daripada nyan. Arti jih peue? Sesuatu yang geutanyoe ambil atau yang dikonsumsi karena keinginan nafsu. Kon karena hajat, tapi karena keinginan nafsu. Nyan fudul keuh. Fudul halal. Ma akhadha, ya, minal halal li syahwatin nafsi. Sesuatu yang diambilkan daripada yang halal karena keinginan nafsu. Karena heuet. Bu nyang tapajoh karena heuet, nyan fudul. Bu mulod halal kan? Ya, bu mulod, bu khauri. Tapajoh lé geutanyoe karena keinginan nafsu, nyan geukheun fudul halal. Iya. Ya, nyang kon untuk menghasilkan kekuatan tubuh, nyan geukheun fudul halal. Ya, pakaian nyang kon untuk top aurat, nyang kon untuk, peue kheun, menjadi pendamping terhadap atra-atra nyang wajéb. Atra bajée nyang tapakai, pakaian nyang tapakai nyan karena keinginan. Ha, nyan geukheun fudul halal. Apabila harta nyan daripada nyang halal. Ya. Kan muphom makna fudul halal? Ya, fudul halal, halal yang fudul, ya, yaitu sesuatu yang diambilkan, ya, harta halal atau sesuatu yang halal yang diambilkan karena keinginan nafsu. Nyan fudul gitu. Nyan fudul halal nyan adalah bahaya, penyakit bagi abid. Ya, bagi ureuëng abid, ureuëng nyang ibadat, apabila le fudul halal, nyan bisa membahayakan. Jeuet keu penyakit. Kan biasa geutanyoe teuh lheueh tapajoh bu nyan teuduek teuh mana. Ha, teuduek, kon teuduek, teuduek teuh. Ha, teupruet teuka bunoe. Ha, ka ceueng teuh. Ha, nyan teuduek teuh ju. Ha, kon teuduek, teuduek keudroe, hana mét. Ha. Biasa geutanyoe saboh pingan, tapajoh dua teungoh. Ha, nyan ka fudul. Ha, si ladôm ureuëng rayeuk nyan. Kosmos memang kapasitas rayeuk. Meunyoe saboh pingan, meunyoe saboh pingan, han teutôp punggong jadi. Nah, lagée kosmos rayeuk taboh breueh saboh mo. Mangka han rata breueh bak punggong kosmos jadi. Nyan barô paih meuseu dua boh pingan. Nyan gohlom fudul meunyoe bak ureuëng nyan. Nyan saboh pingan nyan hana cara. Nah, han ék meumeumat pih. Pih meunyoe ka dua boh pingan, nyan insya Allah ka ék bacut-bacut. Nah, nyan lhée bak nyan barô fudul. Dari buah tu ada yue peudiek makanan sampai han ék tameumot, ka meunan. Ka. Wa baliyatu ahlil ijtihad. Dan bala bagi ahli kesungguhan pada beribadat. Jeuet keu peunyakét, meunyoe ureuëng nyang beusungguh-sungguh ibadat, le fudul nyang fudul halal lam pruet geuh nyan, nyan jeuet peunyakét, jeuet keu beu ibadat. Ji tuboh geutanyoe gét phui, gét dit makanan. Nyoe dit makanan tuboh teuphui. Nyan bah. Peunyakét kureueng. Nyan meunyoe ka teumbon, nyan peunyakét ka ipreh-preh. Nyan. Leumoh nyoe teubiet jih, leumoh jih teubiet jih. Nyan. Preh kondisi leumoh. Seurang lé peunyakét. Hai beumpôi lé leumak tu. Teuka ureuëng ka le makanan, nyang ka le leumak sajan lam tuboh. Ladôm ureuëng hai tem tuboh leumak leubeh cit. Teuka leumak nyan, nyan ka bermacam-macam tu. Ya. Ulom leumak nyan itamong lam jantong. Nyan toh that ngon meuninggai. Sumbat jantong ngon tu. Ya. Nyang meutem bak pruet hom lah. Ya. Nyang itamong dalam pue keu lam jantong. Nyang ka payah pasoe jih untuk cincin. Mana pasoe cincin, hana cara yuk. Ya. Bèk jai-jai tham kana. Bèk paih ente. Fa inni ta'ammaltu, ya, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, lôn pikir-pikir, ya. Maka lôn dapatkan pada nyang fudul halal akan 10 boh penyakit. Na 10 boh bahaya, ya, di saat ureuëng berlebih-lebihan pada makan yang halal. Hunna usulun fi hadhihi sya'an. Bermula semuanya itu segala dasar pada ini kedudukan. Nyan nyang 10 boh penyakit, nyan merupakan peue kheun sumber-sumber dasar di dalam kedudukan beribadah. Ini sya'an maksud jih kedudukan di dalam geutanyoe beribadat. Al-ula anna fi kasratil akli qaswatul qalbi. Bermula yang pertama itu bahwa sungguh pada banyak makan qaswata yang bari. Qaswatal qalbi, bukan qaswatu. Isim akhar, anna. Sesungguhnya pada banyak makan, qaswatal qalbi, itu keras hati, wa dhahaba nurihi, dan hilang cahayanya hati. Kafi pai. Kafi hadir. Oh ya. Saya pikir teungeut. Enggak teungeut ya? Jadi yang pertama, ya, banyak makan menyebabkan keras hati. Qaswah. Kemudian menghilangkan cahayanya hati. Hati tidak bersinar, kemudian hati nyan akan kreueh. Ya, yub geupeugah. Qauluhu anna fi kasratil akli. Nah, wa dhahaba nurihi wa sifaahu wa dhahaba iqadil qarihah wa infadil basirah. Keras hati, hilang cahayanya hati dan bersihnya hati, dan hilang tunduk akal dan tembus penglihatan hati. Nah. Fa inna syab'a yurisul baladah, karena sesungguhnya kenyang itu mewariskan akan kebodohan. Wal jumud, dan keras, kaku. Wa yu'mil qalba, dan membutakan ia akan hati, bitarakumil hijab alaihi, dengan tertindih hijab di atasnya hati. Wa yuksirul bukhara fid dimag, dan memperbanyak ia akan asap di dalam otak. Bisu'udihi, dengan naiknya asap dari lambung kepadanya utak. Minal ma'idati ilaihi, daripada lambung kepadanya utak. Fayasqilul qalbu bisababih, maka beratlah hati dengan sebabnya asap. Anil jiryani, berat jauh daripada berlaku fi midanil afkar, di dalam medan pemikiran. Jadi kenyang menyebabkan orang bodoh. Ya. Jumud, bangai, kaku. Até buta. Basirah ureuëng han udeb. Ya, ureuëng tidak akan mempunyai mata hati. Mata ulée ikalon sesuatu yang berbentuk. Mata hati ikalon makna. Ya, mata zahir melihat sesuatu yang berbentuk dengan syarat-syarat tertentu, sedangkan mata hati yang dikatakan dengan basirah, yaitu melihat sesuatu yang tak berbentuk. Ya. Troe menyebabkan buta mata hati. Ya, han deuh kebenaran, han deuh kebaikan. Até kreueh, tidak mau tumbuh kebenaran, tidak mau tumbuh kebaikan. Ya, lagée teumpat nyang kreueh. Teuh seumén pun seumula. Ya? Teuh keramik putra teupula. Jadi han jeuet keu teumpat timoh kebaikan apabila até geutanyoe kreueh. Sebab jih gara-gara le makanan. Ulom makanan-makanan nyang syubhat. Makanan nyang hana jeulaih suci, hana jeulaih haleue, ya. Ha. Nyan tamah bangai teuju-ju gitu. Maka jih keu peugah-peugah lé ureuëng nyang carông-carông nyan ramé gasien. Ureuëng gasien ramé nyang carông. Pakon? Sabab pruet geujameun le deuk. Nyoe ureuëng jameun nyan, meunyoe nyang gasien nyan kan hana bu tu. Hana breueh. Kadang-kadang nyang keuneuk jak nyan, pajoh boh bi, meudua boh nyan jak ju. Boh bi pi bebeno saboh. Ha, kan? Pisang keu makanan keu. Pisang putik geuruboh. Laén dah hana makanan. Jadi, pruet nyang deuk nyan, nyan akan menyebabkan sebab, melahirkan sebab cerdas. Nyoe troe nyang geutanyoe, meukayém troe, bangai. Pikeran teuh teuduek meudeh, karena asap ék uteue, geupeugah keunoe ukeue. Ipeuleueh asap lam utak. Ya. Asap nyang na peue kheun dari makanan geutanyoe lam pruet geutanyoe nyan, peue kheun nyang kan jeuet keu gas di dalam nyan. Na nyang jeuet keu gas. Ya, uap-uap nyan ipeuék teukeunong lam utak. Geukheun lé ureuëng geutanyoe asap ék. Padahai gohlom atra angka, atra lam pruet nyan, atra lam maidah, lam lambung. Ya. Ipeulé asab lam utak. Pakon lé asab lam utak? Sabab ibeurangkat dari maidah, dari lambung, iék keunoe ateueh. Nyang keujeuet bangai. Maka beratlah hati dengan sebabnya asap daripada berlaku di dalam medan pemikiran. Nyan até geutanyoe nyan, taneuk pakat teumiké, hai tem teumiké. Brat. Taneuk ajak nyang untuk berpikir, hai tem teumiké. He, ha, he, ha, he, teungeut. Teuteungeut-teungeut nyan, teulayé-layé keudroe nyan. Pakon teuteungeut-teungeut, ulée hana icah. Nyoe ureueng icah han deungoe tu. Meunyoe ureueng icah pikeran, han deungoe. Pakon ureueng teungeut teugeubeuet, hana icah. Pakon hana icah? Mungkin hana teusambung ngon kawat. Maka hana icah. Nah? Ya. Jadi, gurée nyan ibarat daripada listrik, murid nyan ibarat baterai. Ya. Murid teungeut, nyan baterai berarti hana icah. Ya, pakon hana icah baterai jih? Mungkin hana sambungan antara listrik ngon baterai keudeh. Jadi payah sambung ngon bék teungeut. Oh, na ureueng carông teugeubeuet teungeut geuh. Nyang teungoh geubeuet nyan hana carông geuh. Na ureueng carông teugeubeuet nyan, tetapi teungeut, tapi nyan carông. Teungoh geubeuet nyan teutap hana carông geuh. Eunteuk carông geuh. Meunyoe teungoh geubeuet nyan geucarông geuh, geuseumiké, pane mungken teungeut. Karena hana geuseumiké, maka teungeut geuh. Maka karena dasar gobnyan ureueng carông, teukalon treuk. Ya, teujaga geuh, kalon jeuet geuh. Teungoh teungeut nyan hana carông. Ya. Hai mesin teungeut, pane mungken icah, kan? Até teungeut nyan kan ka maté pikeran ureueng. Man até maté pikeran nyan, pane rumpok carông lam pikeran maté nyan, wah. Nyan treuk nyang carông lé. Geujak ladôm ureueng teuh hana geupeureumeun, teungeut geuh. Hana geupeureumeun, teungeut aja keudroe geuh. Pakon ureueng susah hai tem teungeut, sabab icah. Kan jareueng that. Gét that teungeut, buklan pakon, gét that susah. Kan jareueng that deungoe meunan kan? Lantaran gét that susah, gét that teungeut. Nyan cukup jareueng. Nyang ramé putra, hana teungeut, buklan pakon, meupikiran. Agar pikiran, putra pikiran. Tigam kai wét-wét. Nah, cara ya buet lé, kamu pikiran, mai tem teungeut, tem lah. Nyang geu, gara-gara pikiran gicah, han teungeut. Geupet-pet na, han teupet. Geubleut-bleut na, hai tem jaga. Nah, susah. Ka. Wa an sur'atil idrak, dan daripada cepat idrak. Cepat memperdapatkan bagi barang yang dicampakkan kepadanya seseorang. Lima yulqa ilaihi. Hai tem cepat memperdapatkan apa saja yang dicampakkan, ilmu yang dicampakkan kepada kita. Ya. Ladôm ureueng ban ipeugah ileumèe lé gob, begitu disampaikan ilmu, langsung idrak. Langsung geudapatkan, langsung geumeungerti. Ya. Nyan karena kecepatannya. Tapi meunyoe ureueng le makanan, nyan atra nyan han cepat. Ipeugah-peugah na hai tempo. Nah. Han tajam idrak. Ha, pemikiran tanyoe han tajam. Bal as-sabiyyu idza aksaral akla batala hifduhu wa fasada zihnuhu. Bahkan kanak-kanak apabila Memperbanyak ia akan makan, niscaya batallah hafalannya dan rusaklah akalnya. Seperti aneuk miet jih hôi. Tiangga abang, tiangga apak, ina inoe. Hah? Pai. Ya, pirkok tu yang ya teuh bilék jih. Yue beuet. Ya. Seumayang jamaah wajéb walaupun aneuk miet. Ya, ka trok keunoe dayah, seumayang jamaah wajéb. Beuet wajéb meunurot glah meuteumé. Nyang na ék beuet, na seumayang, geugoe lam dayah. Cuma saling peubuet ni dayah mana dayah. Wasara bati al-fahmi wal idrak, dan jadi ianya kanak-kanak itu yang lambat pemahaman dan lambat memperdapatkan. Jadi, kanak-kanak apabila banyak makan, bisa membatalkan hafalan, kekuatan hafalan, dan merusakkan akal, ya, sekaligus jadilah ia orang yang lambat paham. Ya. Gara-gara lambat paham, dudoe gagal paham. Ya. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, dan berkatalah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man syaba'a wa nama qasa qalbuhu." Bermulasiman yang kenyang ia dan tidur ia, niscaya keraslah hatinya. Ya, dalam hadis, ureuëng nyang teungeut dalam keadaan troe, ureuëng troe dan teungeut nyan até geuh nyan kreueh. Ya. Nah, lheueh nyan jeuet keu peunyakét. Pulo meungeudeh lam dayah, kadang-kadang malam deuk teuh. Dia deuk bèk taéh ju jih. Ya. Nyang ureuëng jeuet keu peue kheun darah mamèh nyang dum gara-gara nyan makanan lewat that. Ya, sehingga rusak pankreas jih. Ya, teurusak artinya nyan hana solid transfer sel-sel pada jih nyang peue kheun tempat-tempat nyang butuh. Geudor leuh tu ka payah cuci darah. Jadi hanjeuet, nyoe lheueh-lheueh makanan nyan hanjeuet éh ju jih. Ho ti tajak meuhana buet laén geupiléh broh-broh. Nah, meudua boh tong ka jeuet baru ya éh. Ka. Pakon jeuet keu peunyakét nyang biasa peucah lom, ha? Walaisa yakfi anna ghayatal maqsud minal ibadat al-fikrul musilu ilal ma'rifah wal istibsar bihaqaiqil haqqi, dan tidak tersembunyi oleh bahwa sungguh puncak maksud daripada ibadat itu berpikir yang menyampaikan kepada makrifah dan tuntut penglihatan dengan hakikat-hakikat hak. Wasyab'u yamna'u, dan bermula kenyang itu menegah ia. Wal ju'u yaftahu babahu, dan bermula lapar itu membuka ia akan pintunya berpikir. Jadi, Maksud yang paling inti, maksud yang paling tinggi daripada beribadat adalah berpikir yang sampai kepada makrifah. Ibadat dan perbuatan yang dilakukan oleh anggota lahé geutanyoe, ibadat badan. Ya. Nyan puncak maksud daripada ibadat nyan pu berpikir. Berpikir yang menyampaikan geutanyoe kepada makrifah terhadap Allah. Maka, aqimis shalah li dzikri, dirikan olehmu akan semayang untuk ingat aku. Meunyoe luwa semayang hase teuingat kepada Allah, nyan lam semayang beuteuingat teuka Allah, beuteuingat teuka Allah lam semayang. Jadi, sembahyang untuk ingat terhadap Allah. Nyan bah. Meunyoe i luwa geutanyoe watée tajak u blang, watée tajak u glé, watée tapeubuet buet droe nyang hase teuingat kepada Allah, até lam seumayang beuteuingat kepada Allah. Bék i luwa hana teuingat keu Allah, lam seumayang hana teuingat, pajan lom. Jadi salah satu cara untuk ingat Allah adalah seumayang. Ibadat, seumayang, puasa dan peue-peue laén. Maksud yang paling tinggi pada ibadat pu berpikir yang menyampaikan geutanyoe kepada makrifah terhadap Allah dan melihat dengan mata hati hakikat-hakikat kebenaran. Ya, deuh atra nyang hana meutuléh. Ya, deuh makna yang tersirat. Ya. Meunyoe geutanyoe troe, nyan terhalang untuk berpikir. Teungeut ai bak bunoe. Ie asap watée. Teungeut ayo. Pajan teuseumiké. Tapi meunyoe juek, yaftahu babahu. Meunyoe geutanyoe deuk, nyan akan membuka pintu untuk berpikir. Nah, bah. Jadi, deuk adalah tukang buka pintu pikiran. Geutanyoe salah meunyoe teuh ureuëng beuet. Ha, sélé lôn beuet, teungku, pakon, lawét nyoe siuroe sigoe lôn pajoh bu. Ansang na wajéb lhée goe. Nggih? Siuroe sigoe jih ka jeuet bu, ha. Ulam si até teupajoh sigoe nyan saban gob pajoh lhée. Na misalkan siuroe sigoe tapajoh bu, tapi sigoe tapajoh lé tanyoe, mantong taleuek wak pajoh lhée goe. Nah, geujak hana alasan ureuëng beuet nyan deuk. Cuma ureuëng peue kheun, ureuëng yang akan mengamalkan deuk geutanyoe beuet nyoe. Beuleu deuk ngon troe. Nyan peugah gob jeuet keu peunyakét. Meunyoe jeuet keu peunyakét, pane gayue theun deuk lam agama. Nyan mantong ma. Teutheun-theun deuk teungku keunong lambong teuh. Ha, sakét ini, sakét itu. Meunyoe nyoe gara-gara deuk nyan peunyakét, han geuyue theun deuk lam agama. Hai na ya ureuëng geupuasa geuh nyan. Geupajoh makanan treuk toe ngon saho. Keu buka pih nyan, keu saho pih nyan. Cit ka toe ngon saho untuk geupajoh makanan. Meunyoe geugisa u likot nyan keu makanan buka, teugeungieng keudeh ukeue nyan saho. Siuroe sigoe geupajoh, hana masalah. Mana goe ureuëng nyang deuk-deuk geudum keunong lambong? Karena deuk hana meusaoh. Nah, karena deuk hana didasari oleh niat. Tapi meunyoe deuk karena mengamalkan agama, nyan sakét. Hana mungkin agama gak perintahkan geutanyoe yang menyebabkan melarat geutanyoe. Ha. Walihadza qala Luqmanu li ibnih, dan karena ini berkatalah Luqman bagi putranya Luqman, bagi anaknya Luqman. Apa kata Luqman? "Ya bunayya, idzam tala'atil ma'iddah namatil fikrah." Wahai putraku, apabila penuhlah lambung, niscaya tidurlah pemikiran. Wa kharasatil hikmatu, dan bisulah hikmah. Wa qa'adatil a'dha'u anil ibadah, dan duduklah seluruh anggota. Anil ibadah, jauh daripada beribadat. Nyan, peugah Luqman. Peugah lé Luqman bak aneuk neuh, "Hai aneuk lôn, beutateupeue lé gata, apabila pruet gata peunoh ngon makanan, nyan pikeran gata teungeut." Iéh. Teungeut pikeran. Óh lheueh nyan bisulah hikmah. Dalam lidah geutanyoe, dalam babah geutanyoe nyan akan tidak ada hikmah, tidak ada ilmu yang bermanfaat. Lagée bisu ureuëng hana kalam, nyang keumeunan bisu ureuëng nyang troe daripada ilmu nyang bermanfaat. Hana hikmah. Wa qa'adatil a'dha'u anil ibadah, dan duduklah seluruh anggota jauh daripada beribadah. Anggota nyan teuduek. Ya, meulipéh. Lagée ija bulut meutumpok. Ya, han ék peubuet ibadat. Ya. Kalon teuh buka puasa? Eh? Teuh buka puasa nyang ketika éh lakée. Bu na tamah, ie na meulhée boh glah. Huh? Leumang na meusikham, sampai cuk. Lheueh tabuka puasa, teuduek tinang nyoe kan? Ya. Teurawéh, nyang biasa na bah. Nyang keu nyan bah lé Luqman, "Wa qa'adatil a'dha anil ibadah." Wa qala Abu Yazid Al-Bastami, "Al-ju'u sahabun, fa idza ja'al abdu amtaral qalbul hikmata." Dan berkatalah Abu Yazid Al-Bastami, "Bermula lapar itu adalah awan. Bermula lapar itu adalah awan. Fa idza ja'al abdu amtaral qalbul hikmata." Maka apabila laparlah hamba, niscaya menghujani oleh hati akan hikmah. Ya. Amtara itu hujan oleh hati, ya. Amtara menghujani oleh hati akan hikmah. Jadi, lapar ibarat daripada awan. Awan itu adalah sebab untuk turunnya hujan. Maka apabila hamba itu sering lapar, hatinya akan menghujani hikmah. Ya, ilmu-ilmu yang bermanfaat. Nyan ilmu yang bermanfaat nyan lagée ujeuen lam até. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Nurul hikmah al-ju'u, wat taba'udu minallah azza wa jalla asy-syab'u." Bermula cahaya hikmah itu lapar. Dan bermula kejauhan daripada Allah Azza wa Jalla itu kenyang. Ya. Nur hikmah adalah lapar, kemudian yang menyebabkan jauh geutanyoe daripada Allah Taala adalah kenyang. Rawa nyan, ya, jauh geutanyoe dengan Allah. Wat taba'udu. Kiban kalimat jih wat taba'udu, eh? Nah. Wal qurbatu ilallahi ta'ala hubbul masakin wa danwu minhum. Dan bermula kurbah kepada Allah Subhanahu wa Taala itu cinta orang-orang miskin dan dekat daripada mereka itu orang miskin. Kurbah adalah perbuatan yang mendekatkan diri kepada Allah. Ya. Perbuatan yang mendekatkan diri kepada Allah adalah cinta orang miskin dan dekat dengan orang-orang miskin. Mencintai orang miskin, ya, dekat dengan orang miskin, itu adalah salah satu perbuatan yang mendekatkan diri kita kepada Allah Ta'ala. La tasyba'u fatutfi'u nural hikmah min qulubikum. La tasyba'u fatutfi'u nural hikmah min qulubikum. Nyoe mantong hadis, mantong sabda Nabi. La tasyba'u, jangan kenyanglah kamu. Kalau kenyang, fatutfi'u, maka engkau padamkan akan nur hikmah daripada hati-hati kamu. Ya. Jadi Nabi neularang umat agar tidak selalu dalam keadaan kenyang. Ya. Kekenyangan itu bisa memadamkan nur hikmah dari hati. Jadi watée geutanyoe tapeutroe droe teuh, nyan sama dengan ka tapeulon. Ka tapeulon apui hikmah. Nur hikmah dari até geutanyoe. Wa man bata fi khifatin minat ta'am, batal huru haulahu hatta yusbiha. Dan bermula siman yang bermalam ia dalam ringan daripada makanan, niscaya bermalamlah bidadari di sekelilingnya, hatta yusbiha, sehingga datang waktu subuh ia. Hatta yusbiha, sehingga, nyoe bahasa Aceh jameun teuboh makna peue, sehingga meusuboh-suboh ia, ya. Hatta yusbiha, sehingga datanglah ia pada waktu subuh. Ya, meunan maknanya. Jadi, ureuëng nyang teungeut dalam keadaan phui makanan dalam pruet geuhnyan, nyan diteungeut i sampéng geuhnyan oleh bidadari. Tika suboh tu baru ibeudôh. Nyoe meutai dalam keadaan deuk. Nyoe teucukée i sampéng tu, na jih. Na bidadari, ya. Rawahu Ibnu Asakir. Ya, meriwayatkan yang hadis oleh Ibnu Asakir di dalam Tarikh dan oleh Dailami fi Musnadil Firdaus, dalam Musnad Al-Firdaus, min hadisi Abi Hurairah radhiyallahu an, daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu an. Nyan ban. Ban gampông, eh? Bék troe-troe that. Eh? Meunyoe deuk, nyan ubé paih. Hana breueh, nyan ka ubé paih. Hana péng, ubé paih. Untuk selamat daripada fudul halal. Ya. Ruwiya 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, "La tumitul qalba bi kasrati ta'ami wasyarabi. Fa innal qalba yamutu kazzar'i idza kasura alaihil ma'u." Awateuh lé. Diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu, sesungguhnya Nabi itu bersabda ia, apa sabdanya? "La tumitul qalba, jangan engkau matikan akan hati, bikasrati ta'am wasyarab, dengan sebab banyak makan dan minum." Banyak ta'am makanan, dan sebab banyak makanan dan banyak minuman. Fa innal qalba, maka karena sesungguhnya hati itu mati ia, sama seperti tanaman apabila banyak di atasnya tanaman oleh air. Peugah lé Nabi, bék gata tapeumati até deungon le makanan dan le minuman. Le pajoh makanan, le pajoh minuman nyang menyebabkan até geutanyoe maté. Bék tapeumaté até ngon le makanan dan minuman. Pakon? Karena até nyan maté jih. Saban lagée tanaman maté watée sabab le ié. Eh? Nyoe tanaman nyoe le ié maté. Ulôn tanaman leumoh-leumoh. Ya, ladôm hanjeuet meulicek di tanoh. Le ié bacut langsong kuneng. Lé. Ya, jadi tanaman maté dengan sebab leubeh ié. Até geutanyoe ka lagée tanaman. Walaqad syabbaha fi dzalika ba'dus salihin, dan sungguh mentasbih, menyamakan, pada demikian oleh sebahagian orang-orang yang saleh. Walaqad syabbaha fi dzalika ba'dus salihin, dan sungguh menyerupakan, menserupakan atau menyamakan pada demikian oleh sebahagian orang-orang yang saleh, bi annal ma'iddata kal qidri, dengan sesungguhnya ma'iddah, lambung itu seperti periuk. Tahtal qalbi, di bawah hati, taghli, yang mendidih, ianya ma'iddah. Jadi geutasbih, ya, lé sebahagian ureuëng-ureuëng nyang saleh, geutamsilkan, ya, geutamsilkan oleh sebahagian ureuëng nyang saleh bahwa ma'iddah, lambung geutanyoe nyan lagée kanot. Ya. Di bawah até, taghli, mendidih ia. Ya, jadi até geutanyoe beutôi. Ya, inoe até teuh, blah wie ya. Ya, yub-yub nenen. Inoe kalbu. Eh? Asoe mirah. Pruet nyoe pat. Iyup. Lambung iyup, kemudian kalbu tanyoe iwateuh. Ya. Maidah geutanyoe bunoe ibarat daripada periuk, ibarat daripada kanot. Mendidih. Meunyoe kanot nyan mendidih, periuk nyang mendidih, bukhur jih, asap jih ka iwateuh. Na droe kalon asap kanot uyueb keunoe. Teubiet asap lam kanot uyueb keunoe. Na droe kalon? Hana ka? Wateuh keudeh. Sehingga tutôp-tutôp kanot nyan ibeuet-beuet. Dia akan mendidih. Wal bukhar tartafi'u ilaihi, dan bermula asap itu meninggi ianya asap atau naik ianya asap kepadanya hati. Ya, lagée bunoe likot. Jadi asap nyang na di dalam maidah, iék lah wateuh. Até iék wateuh ho, keudeh bak até. Fakasratul bukhar tukaddiruhu. Maka bermula banyaknya asap, itu mengotori ianya banyak asap akan dianya hati. Meunyoe le asap, nyan até geutanyoe kuto. Saban lagée kuto dapu deungon sabab le asap. Ya. Meunyoe jameun, tajak bak dapu nyan si itam duma. Ureuëng magueng kée. Meulé nyang kanot nyan itam-itam dum. Ya dum meukrak itam. Karena asap. Jadi, ipeukuto até teuh. Wa tusakhimuhu. Menghitamkan. Makna tusakhim, ya, tusawwid. Ya, taskhim, taswid. Menghitamkan ia. Dan menghitamkan ianya asap akan dianya hati. Até ipeukuto lé asap, lé nyan até geutanyoe ipeuitam. Nah. Watée ka kuto até, até nyan lagée ceureumen. Até geutanyoe nyan lagée ceureumen. Meunyoe ceureumen nyan kuto, até talhôh droe teuh han deuh. Ya? Até talhôh droe teuh han deuh. Pakon han deuh? Ceureumen kuto. Ceureumen ka itam. Ya, até talhôh han deuh. Até nyang kuto, até nyang itam, nyan tidak akan, Ya, nampak kebaikan dan kebenaran. Kon ka muphom, eh? Makna WhatsApp ni ka iteubiet keunoe u luwa. Meunyo asap nyang keubeh buet, ya, bukhar. Ya, bukhar nyang maksud inoe nyang keuh asap nyang iteubiet bak ie seu-uem. Nyan nyang maksud. Kan? Ya. Kullu syai'in yastha'u minal ma'il har. Ya, tiap-tiap sesuatu yang naik ia daripada air yang panas. Nyan asap takheun atau uap. Ya. Mai meunyo inoe lam Maidah geutanyoe na asap nyan, hana asap, tapi peue saban lagèe asap. Peue saban lagèe asap, nyang keuh uap makanan bunoe. Gas. Gas. Nyan bak kotoran nyan lam septic tank nyan cukôp teuga gas nyan. Gas tajeuet inan. Nyan septic tank nyan meuhana teupeulobang beureutoh. Teuga gas. Ulôn mata ureueng rot rayeuk inan. Hah? Ya. Asoe septic tank tawak rot rayeuk, nyan cukôp teuga gas. Nah, nyang keuh gas nyan nan dari Maidah ipeuék keunoe ateueh. Ya, meunyo idéh bunoe ateueh kan dari nyan ipeuék keunoe lam utak. Nyang keuh jeuet bangai. Nyan nyang pertama. Peue nyang pertama, penyakit yang pertama, banyak makan membuat hati keras dan hilangnya cahaya hati. Nan cana peue di makanan? Nyan kan bèk, ada nama fudul bunoe, ya? Bèk le-le that. As-saniyatu anna fi kasratil akli fitnatal a'dha. Bermula bahaya yang kedua atau penyakit yang kedua itu bersungguh pada banyak makan itu fitnah segala anggota. Wa haijaha, dan bangkitnya anggota. Wa inbi'asaha, dan terbangkitnya anggota. Ingat, saboh makna laén dah saboh teupeu mah. Haijan bergerak itu makna mah. Bèk tu makna bangkit bak kana ukeue. Wa haijaha nyang gatah bak fitnata. Meutuléh haiju kan? Gatah bak fitnata keu isim. Pu? Keu isim muakhar. Anna. Dan, peue makna nyoe? Bergeraknya anggota dan terbangkitnya anggota lil fudul wal fasad, bagi fudul dan bagi kerusakan. Bahaya yang kedua, banyak makan menyebabkan fitnah terhadap anggota, kemudian bergeraknya anggota untuk melakukan fudul dan fasad. Untuk melakukan fudul dan melakukan sesuatu yang rusak. Nyang peue boh makna fudul inoe, ma la yanfa'u fihi minal aqwal wal af'al. Nyang fudul. Fudul inoe. Nyang likot bunoe fudul halal, ya kan? Ya. Nyoe gara-gara geutanyoe le makanan, nyan difitnah anggota tuboh geutanyoe, digerak anggota tuboh geutanyoe, Didorong anggota tuboh geutanyoe untuk melakukan fudul. Putra fudul, sesuatu yang hana bermanfaat. Perkataan hana manfaat, perbuatan hana manfaat. Nah. Ureuëng peugah haba-haba hana peureulée tu. Pruet tadi. Karena deungoe ureuëng kheun, that teuga ka peugah haba sa mangat teuman bu. Ha, karena kheun lé ureuëng, nyan tanda pu. Ha, ureuëng nyan até le makanan, haba teuga. Ha, até hana makanan, blem-blom teungoh. Buet lagée nyan cit, buet nyang hana manfaat. Fa innar rajula idza kana sya'bana batiran isytahat ainuhu nadhara ila ma la ya'nihi min haramin au fudulin. Maka sesungguhnya seorang laki-laki, ya, apabila ada ia itu orang yang kenyang, sya'bana. Syab'ana, kon sya'ban, hai. Eh? Syab'ana itu orang yang kenyang. Batiran. Lagi yang syiddatal marah. Asyaran. Wa huwa syiddatul marah, al-marhi. Brat that seunang, eh? Bersenang-senang. Lagi yang sukaria, eh? Maka sesungguhnya seseorang laki-laki itu apabila ada ia itu yang kenyang, lagi yang bersukaria, niscaya diinginkan oleh matanya akan melihat kepada barang yang tidak penting ianya barang akan dia seseorang. Pane ma la ya'nih, barang yang tidak penting ia, daripada haram, au fudulin, atau fudul. Ya, ureuëng watée gobnyan ka troe pruet, ka brat that seunang, brat that bersukaria, nyan digalak oleh mata gobnyan untuk melihat sesuatu yang tidak ada faedah. Untuk melihat sesuatu yang hana penting. Hana penting, hana manfaat keu akhirat geutanyoe. Nyan ma la ya'nih. Nah, sesuatu yang hana bermanfaat terhadap akhirat, nyan dalam bahasa agama, bahasa Nabi dikatakan sesuatu yang tidak penting. Ya. Atra hana manfaat keu akhirat, hareuem hana manfaat, malah meularat. Fudul, ya, nyan atra peue kheun fudul bunoe, nyan ka hana penting cit, sabab makna fudul bunoe atra nyang hana bermanfaat. Nyang keunan galak mata. Galak kalon nyang hareuem-hareuem, galak kalon nyang hana faedah. Nyan apabila pruet troe. Wal uzunul istima'a ilaihi. Dan merindukan, menginginkan oleh telinga akan mendengar kepadanya fudul. Igeulinyueng ureuëng nyang droe, geulinyueng ureuëng nyang peue kheun bersukaria, nyan geuh nyan peue ilakée untuk deungoe atra-atra nyang hana faedah bunoe. Meunyoe deungoe iéleumé nyan hai. Ya, deungoe atra nyang hana faedah, nyan hawa geuh, isytahat, dirindukan, diinginkan. Wal lisanut takalluma, dan diinginkan oleh lidah akan berbicara. Berbicara bak atra-atra nyang hana penting. Wal farju syahwata, dan diinginkan oleh faraj akan syahwat, keinginan. War rijlu al masya ilaihi, dan diinginkan oleh kaki akan berjalan kepadanya fudul. Ya. Jadi seluruh anggota geutanyoe digerak untuk melakukan sesuatu yang tidak berfaedah, yang tidak bermanfaat. Aki pakat jak, faraj diinginkan syahwat, lidah hawa ikot peugah haba, geulinyueng hawa deungoe atra-atra nyang hana faedah. Nyan meunyoe droe. Wa in kana jai'an, dan jika ada ianya seseorang itu yang lapar, takunul a'dha'u kulluha sakinatan hadiatan. Niscaya adalah anggota, seluruhnya anggota itu yang sakinah, yang tetap. Hadiatan. Lagi saban makna ni. Bimakna ma qablah. Saban makna dengan sakinah. Tetap. La tatmahu ila syai'in. Yang tidak melihat ia kepada sesuatu daripada ini. Meunyoe ureuëng deuk, nyan anggota geuh teutap. Ya. Hana peue kheun la tanzuru, hana seumiké beutôi makna melihat. La tatmahu ila syai'in, yang tidak berpikir. Ya. Ianya anggota dia kepada sesuatu daripada ini. Hai gaki hana bayang keu jak, pane jak deuk leumoh. Di geutanyoe mata keuneuk jak, ikheun lé jih, hai keu jak. Eh? Hai keu jak. Jak ta eu jih jak, hai keu eu. Pruet keu deuk. Tina ureuëng peugah haba teuh hai keudeh kajak lé. Ya, kan? Hai keudeh kajak hai kudeungoe. Nya pruet kudeuk that. Hana aju. Ya, tetap anggota. Wala tansyatu lahu, dan tidak rindu ianya anggota baginya sesuatu. Hana galak ia ju. Walaqad qalal ustazu Abu Ja'far rahimahullah, dan sungguh berkatalah Ustaz Abu Ja'far rahimahullah, peue neukheun, "Innal batna udwun in ja'a huwa syabi'a sairul a'dha." Sesungguhnya perut itu adalah satu anggota. Jika lapar oleh dianya perut, niscaya kenyanglah ketinggalan segala anggota. Nah, perut adalah satu anggota. Apabila anggota perut nyan lapar, maka seluruh anggota yang lain merasakan kenyang. Ya, mata trôi. Trôi dari melihat. Hana peureulée melihat. Gaki trôi ngon jak-jak, hana peureulée jak. Hana deuk ikeue jak. Nyoe deuk ikeue jak, kai peureulée jak. Nyoe hana deuk ikeue jak, trôi jih keu jak. Igeulinyueng trôi daripada deungoe nyoe, deungoe jih. Hai deungoe lé ka trôi. Ya, jadi apabila pruet deuk, maka seluruh anggotanya akan kenyang. Yakni, nyoe peugah. Peue maksud? Ya, yakni taskunu, tetap ianya anggota. Fala tutalibuka bi syai'in, maka tidak menuntut ianya anggota akan engkau dengan sesuatu. Tetap beutôi, hana jituntut sapeue bak geutanyoe. Tapi meunyoe troe bunoe, aki lakée jak, mata ilakée meungieng. Ya, kan? Geulinyueng ilakée deungoe. Meunyoe troe, meunyoe pruet deuk, nyan tetap tu. Hana jituntut nyoe, hana jituntut jéh. Wa in syabi'a huwa ja'a sairul a'dha. Dan jika kenyang oleh dianya perut, niscaya laparlah ketinggalan anggota. Meunyoe pruet dalam keadaan troe, nyan ubena anggota laén deuk, mata deuk. Ha. Ingin melihat. Geulinyueng deuk, ingin mendengar. Gaki deuk, ingin berjalan. Dan segala macam yang lain. Kah. Soe na ié sab, na? Na ié sab, lam utak hana? Tena ureuëng teudeungoe cukéh ju. Eh? Tena ngon deungoe. Ya that sae. Cukéh ju ngon. Wa jumlatul amri, kesimpulan, anna af'alar rajuli wa aqwalahu ala hasabi ta'amih wa syarabih. Dan bermula jumlah urusan, maksud jih kesimpulan, itu bahwa sungguh segala perbuatan laki-laki dan perkataannya itu di atas sekira-kira makanannya dan minumannya. Nyan kesimpulan. Kesimpulan jih neupeugah lé Imam Al-Ghazali, haba ureuëng, buet ureuëng nyan meunurot makanan dan minuman. Meunurot makanan nyang geupajoh, nyan keuh meunan haba. Meunurot makanan nyang geupajoh, nyan keuh meunan buet geuh. Haba geuh nyan cit. Meunurot makanan, meunurot nyan haba. Meunyoe makanan geuh nyan hana beureh, haba-haba hana beureh. Meunyoe makanan hana beureh, buet-buet hana beureh. In dakhalal haram, kharajal haram. Apabila masuklah haram, niscaya keluarlah haram. Apabila lam pruet geutanyoe ditamong makanan nyang haram, maka akan keluar perbuatan-perbuatan haram daripada tuboh. Ya, ingat beugöt. Bèk peue nyang na taun ayu dia. Ya? Ya. Asai péng nyoe barangkapeue teurimong. Ya? Geungkot bangai. Eungkot nyan, sai kalon makanan, babah mata kawi ireueng khom. Ipike makanan. Pap ireueng khom. Ba ibalah lé ureueng ateueh darat. Ihom teupoi. Tok keudeh grop-grop lom tak treuk. Grop-grop lom. Ha, teunang that. Ithèe-thèe teuga peue? Ikoh-koh. Lam minyeuk keudeh, duek teuga. Tanyoe teuminta makanan keu nyan di, beutaturi, nyoe makanan bebas, nyoe makanan bak mata kawi. Bèk cara eungkot ngon geutanyoe. Meunyoe makanan nyang na bak mata kawi, nyan meuresiko. Meuresiko ujong. Rezeki, rezeki, tapi meuresiko. Udeueng nyang na bak mata kawi tapajoh, nyan resiko. Tapi meunyoe udeueng teungoh jak-jak keudroe, nyan nyan hana risiko. Nah. Péng nyang hana meu'oh saoh, nyan udeueng bak mata kawé, Teungku. Teulheueh iseueng nyang paleng kureueng. Heh? Paleng kureueng teuh teureumpok meulawan, teulheueh iseueng teuh. Nah. Kheun bak ngon teuntông hana meuninggai ko. Iseueng sagai teulheueh. Nah. Ikheun lé eungkôt laén. Ilôn ka baroe ka ku-eu tanyan. Bèk lam kuat trok turom kuputoe ha. Kah gai ureueng hantom eu seupue. Ikheun lé eungkôt laén. Ya? Nah. Bang mèt-mèt langsong keudegom. Na keudeupu nyang karèt iboh. Nah. Nyang meunan. Jadi bèk bagah that tateugom geutanyoe. In dakhalal haram kharajal haram. Nyan itamong lam pruet hareuem, iteubiet lam tuboh nyan hareuem. Man meunyoe iteubiet nyan hareuem, kan atra meudesya. Nyo kan? Man meunyoe atra meudesya nyan kan nuraka ujong. Nyang keu nyan nyang neupeugah lé Nabi, "Fannaru aula bih." Ya, neraka itu lebih aula baginya. Gara-gara soe nyang timoh daripada hareuem. Tengok. Mulai peue kheun? 16 thon ka likot hana teubiet pajoh hareuem. 17 thon ka likot hana teubiet pajoh hareuem. Ban kana KTP teuh, ka pajoh hareuem. Nyoe kali nyoe teumtop phon. Ha, ke, ya? Nyoe kali nyoe teumtop perdana. Ha, pemilih perdana tu, milenial. Nyoe na péng 200 ribèe, bui-bui kutop. Ya, ya. Ya, na péng na jang kutop. Ya, gitu. Nyang ka jih deh, ka pajoh eumpeuen mak mata kawé. Nah. Beurangkat na ya ahli-ahli ada pajoh. Ban ka mulai memilih, ka mulai pajoh hareuem nyan. Bèk. Wa in dakhalal fudul, kharajal fudul. Dan jika akan masuklah fudul, niscaya keluarlah fudul. Meunyoe itamong atra nyang hana bermanfaat lam pruet nyan, iteubiet juga atra nyang hana bermanfaat. Meunyoe itamong hareuem, iteubiet hareuem. Itamong hana bermanfaat, arti iteubiet hana manfaat. Lagèe ureueng kheun, kalau masuknya sampah, keluarnya juga pasti sampah. Tidak mungkin masuk sampah, keluarnya emas. Hana mungkin, nah. Nampak? Itamong broh, arti iteubiet meuh. Hana mungkin. Nah, putra ya itamong nyang keu nyan iteubiet. Itamong hareuem, iteubiet hareuem. Itamong atra hana faedah, hana bermanfaat, arti iteubiet atra hana bermanfaat. Wa kana ta'ama bazrul af'al, wal af'alu nabtun tubdu minhu. Seolah-olah makanan itu bibit segala perbuatan, dan bermula perbuatan itu tumbuhan yang nampak ianya tumbuhan daripadanya bibit. Nabtun. Seolah-olah makanan itu bibit segala perbuatan, dan bermula segala perbuatan itu tumbuhan yang nampak ianya tumbuhan daripadanya bibit. Makanan nyang tapeutamong lam pruet geutanyoe adalah ibarat daripada bijéh. Buet geutanyoe adalah ibarat daripada tumbuh-tumbuhan. Ya. Meunyoe gét bijéh, gét bak, gét bak, gét boh. Bijéh hana gét, hana gét bak. Hana gét bak, hana gét boh. Meunyoe itamong dalam pruet hareuem, nyan ibarat daripada bijéh bunoe. Nyan akan lahé bak tuboh nyan perbuatan-perbuatan haram. Meunyoe itamong lam pruet nyan halal, nyan akan lahé bak tuboh nyan perbuatan-perbuatan halal. Nah, soe peugah meunan? Imam Al-Ghazali. Maka meunyoe bunoe peue kheun ubat ureuëng abid ahli ijtihad, nyan geuma habéh-habéh gobnyan rot makanan. Nah, pertama, makanan beupasti halal. Yang kedua, geupajoh makanan nyan hanya sekedar untuk ék ibadah. Meunyoe nyang haram, bela na teupeugah nyang haram, nyang syubhat geutinggalkan. Hana pajoh makanan melainkan untuk ibadat. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji'. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ajirna wa walidaina minan nar wa la taj'alna walidaina hataban min hatabin nar. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al akhira kalamina wa kalami walidaina 'inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin wasy syuhada'i was shalihin. Allahumma rabbana taqabbal du'ana innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal